Unamminerup immikkoortuata aappaa aallartilluinnalerpoq. Arsamillu aallartitsisuussapput. N-85. B-67 ataasiaqarluni siuaqqavoq. Aamma eqqaalaassavara. Ullumikkut unammisussani programmimi allanngortoqalaarnikuuvoq, tassa arfinernut Kussak 45, taavalu K-33 unammisassaagaluarpoq nalunaaqutaq arfinernut. Kisiannili nalunaaqutaq arfinernut unammisuussapput UB-83 taavalu TM-62. Taakkulu paarlaassapput. B-67 tunuatungaminnit tunioraaterujoorput. Tupaarnamut. Tunniuteriaraangatta kajannguamik arsaarneqarlutik. Tunniuteriaraq intulerneqanngitsoq. B-67-ikkut talerpiatungaminniit sinaaniit arsaq aallartissuaat. Målmandi sassaqataasimavoq. Anja Christensen, B-67-ikkut saamiatungaminniit arsaq aallartippaat. B-67-ikkut arsaq tiguaat. Kajannguulli arsaq unitsillugu. Nivia Knudsen arsaq kingumukanneq. Aajuna periarfissaq naammattoq kisiannili B-67 målmandiat Aili Pedersen sassarluarnermigut arsaq asserlugu sinaanut naamik anisimmagu N-85. Qeqqanoorigaluartoq aajuna illuatungaani B-67. Periarfissamik pissarsingajaapput. B-67-ikkut periarfissarsiussallutik. Arsaq tunioraaterujoorpaat. Iniminnik paarlakaatinngikkaluarlutik tunioraaterujuunnginnartut N-85-imiit arsamik arsaarneqarput. Aajunalu. Ungasianiit misiliigaluarpoq. Anja Christensen ungasianiit. Måli tavarluaraluarpai. Tunniuteriaraq intulinngitsoorneqarmat B-67-ikkut talerpiatungaminniit sinaaniit arsaq aallartissuaat. B-67. Aanalu tunniussaq inuttalerneqarmat. Arsaq kingumakanneq. Aqqatassiineq sakkortunaalaarneqartoq. B-67-ikkut arsaq tigoqqippaat. N-85 målmandi atortereeraq iliminut talerpiata tungiminittumut. Yes, fint, fint. Anna, Anna, hey, sit down again. Kom, Monika, vær med igen. Står og kigger. Amma, amma, amma. B-67 nummer 10, Nukaaka Lynge, misiliigaluartoq. N-85-imit arsartumit nummer 5-imit August Olsenimit arsaasserneqareersoq. Sinaaniit arsaq B-67-ikkut aallarteqqilerpaat. Ammut, ammut, Nukaaka, ammut! Målmandiat nammineerluni ungasianiit misiliigaluartoq. Arsaq anisimammat N-85 saamiata tungiminniit sinaaniit arsaq aallartissuaat. Ungasianiit nammineq misiliivoq. Målillu sinaakkuteqquinnarlugu. Aajuna manuminera ima periarfissamik pissarsingajavilluinnarpoq arsarlu kingumukanneq Anniamut. Annia periarfissarsiussalluni qaangeraniartoq. Akornuserneqarluni arsaq nammineq anisimmagu. N-85 arsaq aallarteqqippaat. Aajuna nummer 8, Rina Lynge. Periarfissamik naammattumik pissarsingajaavilluinnarpoq. Arsartut N-85-ikkut arsartut piareersimannginnerini inissilluannginnerini. Rina Lynge. Tuaviinnaq qeqqanooriaraluartoq. Uanilu Aili Pedersen iliminut Tupaarnamut arsaq tunniuteriaraangat inuttalerneqanngitsoq. Dommeri sakattaasoqarsimasoq. Siggarpoq, taamaalilluni B-67 siullermeerluni unamminerup immikkoortuata aappaani frisparkiliorpoq. Anamina Reimer. Kingamukannerlu Rina Lynge. Målip eqqaaniittumut Manaminamut tunniuteriarneqartoq. N-85 arsaq anisimmagu. Amula, amula. Manukumut. Aap, tamanna. Tupaartunniukkune, ja, ja. Yes, kom, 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 ja. Yes, Tukaarnak Knudsen kingamukanneq Rinamut. Arsaq tunniuteriagaq inuttalerneqanngimmat N-85 arsaq sinaaniit aallartissuaat. Aajuna Tullis, naamik, Anja Christensen. Nammineq misiligaluarpoq, målilli toraarnagit. B-67 arsaq sinaaniit aallartippaat. Rina Lynge målip eqqaaniittumut Manuminamut arsaq tunniulluaraluarpaa, målmandilli aamma arsaq siulliuffigalugu. Rina Lynge Manuminamut, målilli aamma uniuinnarlugit. Manuminap arsaq unitsinngitsoorpaa N-85-ikkut. Pilersaarutiminniit sinaaniit arsaq aallartippaat. Arsarli inuttalerneqanngitsoq B-67 målmandiat arsaq aallarteqqippaa. Rina Lynge hjørnetut aaqqitasseriaraluarlugu arsaq sakkortunaalaannguarlugu. N-85. Iliminut arsaq tunniuteriarlugu arsaq toqqinnerliorlugu. Qaangeriarneranit kingusinaalaarfigineqarluni aallungaarneqartoq. B-67 aappassaanerluni frisparkiliorpoq. Aajuna B-67-ikkunni nummer 7. Lavina Bjerregaard. Misiligaluartoq måli uniuinnarlugit. N-85 periarfissarsiorniartut. B-67-ikkut qaangeraaniarluni arsaq sakkortunaalaannguarlugu målmandimut arsaq tunniutiinnarlugu. Nivia Knudsen, N-85-imi arsaq toqqaanngaarniarluni. Tiguneqarsimammat. N-85 frisparkeqqippoq. Tunniuteriarli inuttalerneqanngitsoq. Sæt op igen, sæt op igen. Amma, Ole, Amma, Amma. Yes, du må gerne. Emma, kom lidt ned. Kajunnguaq. Godt. Qaanginiartoq arsarli anisiinnarlugu B-67. Yes, kør selv. Aajuna. Periarfissaq naammassinnaasoq. Målmandiliam toorteeraq. Mølgaard. Piareersimalluarpoq. Amma, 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 Amma. Hey, energibold. Meget skyder vi, Anna. Målit uniulaannguarlugit. Yes, kom. Målmandi kingulliulluni arsaq torsimammagu B-67-ikkut saamiata tungaminni teqeqquani qeqqanorissapput. Arpatasseriaraluartut N-85-imi anførerit Arnaatunnguaq Rosing arsaq sinaanut anisimmagu. B-67-ikkut arsaq sinaaniit aallartippaat. Yes, kom, du siger. Op, nej, ikke forsvar. Du kan komme ud. Ina Lynge uterittorujussuugaluarpoq arsarli anisittuinnarlugu taamaalillutik N-85 arsaq aallarteqqippaat sinaaniit. Monika, bare kom lidt op. Monika, det er dig, der skal starte presset, Monika. Det er ikke de andre. Minut, minut. Kom, Rina, læg ind. Juaniita ungasianiit. Målit toqqarluarpaa. N-85-ikkut målmandia taama Dorthe Mølgaard piareersimalluarpoq. Amma, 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 amma. Amula, amula. Hey, hey. Rina Lynge målmand kiserngorlugu. Kisiniliam Dortheeraq. Sassariarluni arsaq anisippaa. Taamaalilluni B-67-ikkut talerpiata tungaminniit sinaaniit arsaq aallartissuaat. Amma, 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 amma. Amula, inuttalerpugut, hey! Inuttalerpugut! Yes. Ja, ja, qanisuat, saamik, saamik! Arnarulunnguaq arsaq sinaani aallartippaa. Niviaq Knudsen qaangiariarluni. Iliminut aqqutisseriaraluartoq inuttalinngitsoorluguli. Niviaq Knudsen. Iliminut arsaq tunniukkaa. Juaniitap arsaq attornerisigut. Selvmålingajaavereersoq. B-67 sukkasuumik saassussigaluartoq. Arnarulunnguami arsaq unitsinneqartoq. Rina Lynge. Nammineq qaangaaraalluni. Arnarulunngulli arsaq unitsikkaa Kajunnguaq aqqutasseriartoq. Manumina nammineq qaangeraalaariarluni arsarlu kingaallatillugu. Tupaarnaq Knudsen. Malitsiinnarlugit målmand toqaaginnarlugu misiliigaluartoq. N-85. Periarfissarsiussallutik. B-67. Periarfissanik naammattumik pissarsigaluarpoq målillu iniuinnarlugit. Tupaarnaq. Periarfissarsiornerluni qaanginiartoq N-85-imiit arsaq anisinneqarmat. Teqeqquini qeqaneripput. Kingamukanneq målmandimut, Ailimut. Juanitamut. Nammineq misiliigaluarpoq. Måli toqqarluaraluarai. B-67-ikkuni arsartup annia anisissimammagu, arsaq anisissimammagu. Periarfissaq aajuna naammassinnaasoq. Misiliigaluarpoq målillu toqqarpallaarnagit. B-67-ikkunni frisparkiliortoqarsimammat taamaasilluni B-67-ikkut sisamassaat frisparkiliorput. Minutsit tallimat sekundillu 50 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. B-67 ataaseqarluni siuaqqasoq kisianni aamma periarfissaq. Periarfissamik pissarsingajavipput. Kajunnguaq. Aajuna. Qaangiinnini iliuutseriaraluartoq. N-85 team timeout. Takussuarput uani. N-85 team timeout. N-85 qanoq allannguerusussanersoq. Minutsit tallimat sekundit sisamat sinneruttut takussuarput. One team timeouternermi N-85 qanuttut allanngorussussimassanersoq. Målittuarluaruarpai. Aili Pedersen. B-67 målmandiat sassaqataavoq måli qimallugit. Emma Hansen. Qaangaalluni iliminut tunniuteriaraluarpoq iluatsinngitsoq. Kajunnguaq. Niviaq Knudsen. Arsaq inortulaannguarlugu arsaq anisimmagu. B-67 sinaaniit arsaq aallarteqqippaat. Hold tålmodighed. Hold bolden i gang. Arsaq ingerlaaq tilflyver. Niviaq kan komme ud her. Så er du med. Unamminerpaatippat unammisaq killiffitit T-41 unammissuat I-69. Genpres, kom! Ja! Fint, fint, fint. Ilannguup arsaq iliminut tunniuteriaraluaraa ingerlalinngitsoorluguli. B-67-ikkut arsaq sinaaniit aallartissuaat. Juanita ungasianiit qaqanorinngunaraluarpoq. Anumina måleqqaanimmat. Arnaarunnguaq Kajunnguamut arsaq tunniuteriaraluaraa. Juanitap arsaq qulaatigut iliminut tunniukkaluaraa kisiannili aamma Anuminap arsaq målmandimut tunniutiinnarlugu. Kajunnguaq qaangialluarluarluni Arnaarunnguamut tunniuteriaraluaraa Juanitamit arsaarneqarluni. Juanitalu måli qulaatilaanngorlugit misigigaluartoq. Kajunnguaq uani qanoq periarfissarsiussava. Iliminit arpatisseriaraluartoq arsarlu nittaanoornagu. Rina Lynge. B-67 team time out. Minutsit marluk sekundillu 38 kasangaarput. Isiginnaartutut kaammattuutigissavarput timersortartussalaarluni. B-67 sungiusaasuata eqqartorpaluppaa ataqatigiissumik arsarnissartik. Rena Lynge. Tupaarnamut. Kisiannili aamma Frederik Frederiksen arsaq anisimmagu. Målittoqarluaraluarpaa Dortheeqqalli aamma arsaq oqarnitsillugu. Ainalu. Rena Lynge. Anniamut tunniuteriaraa iluatsinngitsuulaartoq. Yes. Hey. Minutsit marluk sekundillu marluk amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. B-67 ataaseqaqqavoq. N-85 suli isertitaqanngitsoq. Rena Lynge. Målmand kasanngornissaanut pissarsingajavilluinnarpoq. Aajunalumi målittoqarluaraluarpai. Målmandillu Dortheeq Mølgaard arsaq anisimmagu B-67-ikkut saamiata tungiminniit qeqquani qeqqanoorigaluartut. Aajunalu Juanita Fleischer arsaq isertippaa, taamaalilluni B-67 marloraartillugu. Livia Knudsen qaangerallualeraluarpoq, iliminillu tunniuterianngaanniit talinngitsoorlugu. B-67 målmandiata Aili Pedersen arsaq aallartippaa. Nukaaka Lynge qaangerallualeraluartoq. Arpatisseriarneq sakkortunaalaarneqarmat N-85-ikkut arsaq sinaaniit aallartissuaat. Aajunalu periarfissaq ilumut Kajunnguaq isertitsivoq N-85-ikkut ataaseqartillugit. Målmandertik anisillugu arsartumik isertitsillutik. Taamaalillutik ikinnerussuteqarnertik iluatsippaat siullermeerlutik. Haali nippaarisseqqavoq. Sekundit aajuna periarfissamik pissarseqqingajapput Kajunnguaq arsarlu unitsinngitsuulaarlugu. Rolig, rolig, lidt ned, lidt ned, lidt ned, lidt ned. Kom lidt ned, Emma. Iliminut tunniuterianngaanniit iluatsinngitsuunngikkaluartoq Kajunnguulli arsaq tigoqqingajavippaa. Hey, vi skal lige holde bolden i gang. Ja, spille. N-85. Kajunnguamut, måleqqaaniittumut, naamik, toqqaannaq misiliigaluarpoq. Sakkortunngitsumilli. Sekundit 18-it kisinngoruilluinnarput unamminerup naammassinissaanut. Kom ned. Fint. Kom lidt op, kom lidt op. 5 minutsit tunniuteriaat B-67-inik arsaq tiguneqartoq. Aajuna målmand kisanngoorlugu. Isertillugulumi. B-67 pingasoriartillugu. Nummer 15-iusoraara Emma Hansen. Aap. Sekundit tallimat kisanngorput. Toqqaannaq ungasianiit misiliigaluarpoq. Nummer 15, Emma Hansen, Emma, Emma. Tassa oqaatigisinnaavarput B-67 pingasoriarluni ajugaasoq. N-85 ataaseraarluni. Unamminerup tullia nalunaaqutaq sisamanut aallartissaaq. Minutsit quliinnanngorpata uteqqissuugut. Uani unamminermi kartenspillerinngorpoq. N-85-imi nummer 40, Dorthea Rambingaard.